Hola amiguitos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Sean bienvenidos a nuestro canal Portugués Falado. Mi nombre es Raquel y en este video de hoy voy a mostrarles tres tipos de sonido de la R en portugués. Tenemos un sonido semejante a del inglés, otro semejante a del español y otro a del francés. Veamos a continuación. Para que quede muy claro, el sonido del inglés sería como que Del español sería r. Y del francés sería semejante a un J en español. En este ejemplo, la R está antes de una consonante y después de una vocal. Primer ejemplo será con el inglés. Sería como porta. Porta, porta, barco, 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 arco, arco, arco. Segundo ejemplo será como español. Porta, porta. Porta, barco, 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 arco, arco, arco. Y en el tercer ejemplo será como de la R en francés o la J en español. Porta, porta, porta. Barco, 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 arco, arco, arco. Y ahora cuando la R está en el final de una palabra, o sea, después de una vocal. Primer ejemplo en inglés. Comer, comer, comer. Beber, beber, beber. Nadar, nadar, nadar. Segundo ejemplo, semejante de español. Comer, comer, comer. Beber, beber, beber. Nadar, nadar. Nadar. Y en el tercer ejemplo, semejante al de francés o a un J en español. Comer, comer, comer. Beber, beber, beber. Nadar, nadar, nadar. Cuando una palabra empieza con la R en portugués, nosotros usamos semejante de una J o de una R en francés. Por ejemplo, remo, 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 rádio, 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 rico, rico, rico. Cuando tenemos dos R's, nosotros tenemos un sonido de J o de francés. Por ejemplo, irreal, irreal, irreal. Arroz, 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 arroz. Errado, errado, errado. Cuando tenemos una N con R, el sonido de la R es como de una J o de francés. Por ejemplo, Henrique, Henrique, Henrique. Enraizar, enraizar, enraizar. Enroscado,
enroscado, enroscado. Ahora, cuando la consonante R está acompañada de una vocal A, E, I, O, U, el sonido será como de ra, re, ri, ro, ru. Ra, re, ri, ro, ru. Por ejemplo, pera, pera, pera. Teresa, Teresa, Teresa. Caro, caro, caro. Ahora cuando la R, que es una consonante, está acompañada de una otra consonante que viene antes de la R, el sonido sería como que d. Por ejemplo, Brasil, bra, br, r, Brasil, Brasil, Brasil. Cristo, Cristo. Drama, drama. Frasco, frasco. Grito, grito. Y así sucesivamente. Amiguitos, espero que hayan gustado este video y si tienen algún comentario, alguna sugestión para algún próximo video, deja acá abajito en los comentarios. Si te gustó el video, regálame un like y no te olvides, suscríbete en nuestro canal, clica en la campanita y después en todas, para que no te pierdas ninguno de nuestros videos. Hasta pronto, amiguitos, chao.